Stała blada, bez ruchu, bez tchu i bez życia. Aż wyciągając rękę jak miecz do przebicia, z palcem zmierzonym prosto w Tadeusza oczy. Tego chciałam! Krzyknęła. Ha! Języku smoczy! Serce jaszczurcze, to nic, żem tobą zajęta, wzgardziła asesora, hrabię i rejenta, żeś mnie uwiódł i teraz porzucasz sierotę, to nic. Jesteś mężczyzną, znam waszą niecnotę, wiem, że jak inni, tak ty mógłbyś wiarę złamać. Lecz nie wiedziałam, że tak podle umiesz kłamać. Słuchałam pod drzwiami stryja. Więc to dziecko, Zosia, wpadła ci w oko i na nią zdradziecko dybiesz? Zaledwieś jedną nieszczęsną oszukał, a jużeś pod jej bokiem nowych ofiar szukał? Uciekaj, lecz cię moje dościgną przekleństwa. Lub zostań, wydam światu twoje bezeceństwo. Sztuki już nie zwiodą innych, jak mnie zwiodły. Precz! Gardzę tobą! Jesteś kłamca, człowiek podły! Na obelgę śmiertelną dla uszu szlachcica, i której żaden nigdy nie słyszał soplica, zadrżał Tadeusz. Twarz mu pobladła jak trupia, tupnąwszy nogą, usta przyciąwszy, rzekł: głupia. Odszedł, lecz wyraz podłość echem się powtórzył w sercu. Wzdrygnął się młodzian. Czuł, że nań zasłużył. Czuł, że wyrządził wielką krzywdę Telimenie. Że go słusznie skarżyła, mówił o sumienie, lecz czuł, że po tych skargach tym mocniej ją zbrzydził. O Zosi. Pomyślić nie ważył się, wstydził. Przecież ta Zosia, taka piękna, taka miła, stryj swatał ją. Może by jego żoną była, gdyby nie szatan, co go plącząc w grzech za grzechem, w kłamstwo za kłamstwem, wreszcie odstąpił z uśmiechem. Złajany, pogardzony od wszystkich w dni, parę zmarnował przyszłość. Uczuł słuszną zbrodni karę. W tej burzy uczuć, jakby kotwica spoczynku, zabłysnęła mu nagle myśl o pojedynku. Zamordować hrabiego, łotra! Krzyknął w gniewie. Zginąć albo zemścić się. A za co? Sam nie wie. I ten gniew wielki, jak się zają gnień łopa, tak wywietrzał. Znów zdjęła go żałość głęboka. Myślił, jeśli prawdziwe było postrzeżenie, że hrabia z Zosią jakieś ma porozumienie, i cóż stąd? Może hrabia kocha Zosię szczerze? Może go ona kocha? Za męża wybierze? Jakimże prawem chciałbym zerwać to zamęście i sam nieszczęśnik wszystkich mam zaburzać szczęście? Padł w rozpacz. I nie widział innego sposobu. Chyba ucieczkę prędką. Gdzie? Chyba do grobu. Więc kułak przycisnąwszy na schylonym czole, biegł ku łąkom, gdzie stawy błyszczały się w dole i stanął nad błotnistym. Zielonawe tonie łakomy wzrok utopił i błotniste wonie z rozkoszą ciągnął piersią i otworzył usta ku nim, bo samobójstwo, jak każda rozpusta, jest wymyślą. On w głowy szalonym zawrócie czuł niewymowny pociąg utopić się w błocie.